Helo, fi di Ceffyl hyd 122 a heddiw dwi'n mynd i chwarae Minecraft. Dwi'n mynd i wneud gwlad arall o enw Ceffyl. A dwi'n mynd i fod yn creative a dwi'n mynd i dangos iddo chi sut da chi yn gwneud tŷ. Da chi gallu gwneud o unrhyw allan o unrhyw beth, ond dwi'n gwneud o allan o lle mae o allan o dwi'm yn gwybod. Be 'di o? Pren ta? Na'n neud o allan o pren. So da chi yn just yn wneud sgwar neu unrhyw siap, really. A da chi yn gallu gwneud o faint o fawr da chi isio. Sut fath o dŷ fydd hwn? Da chi angen gadael gap i drws. Cael ei naw i allan. Ac dwi'n just rhoi hwnna fan'na i deud lle mae drws. Mae drws yn darn o cobblestone. Da chi'n adeiladu hwn i fyny fel hyn. Helo. Ta-ta. Os da chi heb di chwarae Minecraft o blaen, mae'n hwyl iawn ac mae'n hawdd hefyd. Ac mae'n gallu bod yn addictive weithiau. Ti'n chwarae lot yno? Os da chi yn creative, da chi'n gallu fflio. Ac os da chi'n hoffi steak yn go iawn ma, yn fama dwi'n meddwl yn rhywle. Ia, mae yna Bwyd, wel. Yma steak. Na, dwi wedi cael gwarad o pethau fi. Na. Dyma fi'n... Na, dim hwnna. Pa un o'n i hefo? Hon. Cyn i fi gorffan y wal yma, da chi'n gallu cael gwahanol fath o pren, fel pren gwyn a pren dwi efo'n llaw fi a spruce a pethau. Sa rei well na gilydd? Na, does ni ddim byd well na gilydd. Na. Just be da chi'n hoffi mae o. Da chi'n gallu gwneud o allan o pridd. Wan dwi gorau wneud na, dwi di torri fo.
A dwi just yn neud top i'r... Na, mae o di mynd. O'n i'n mynd i deud helo iddo fo. Pam ydych chi yn survival, mae o'n gwahanol i hwn. Dach chi ddim yn gallu fflio na dim byd. Mae yna zombies y pethau yn dod allan. A pethau sydd yn gwyrdd, creepers di enw nhw. A maen nhw yn... Wel, maen nhw'n... Dyn nhw'n beryg yn dyn. Maen nhw'n beryg a maen nhw yn torri haws. Wel, dim haws tŷ chi. Dydy o ddim yn gadael fi ffwyd hon i lawr. Dwi bron di gorffan tŷ fi. Da chi'n gallu rhoi pethau mewn i'ch tŷ i wneud o'n edrych yn well, ond dwi'n hoffi tŷ fi fel hyn. Dwi'n gorffen tŷ fi. Na, dwi'n gorau wneud ffenestri gyntaf. Fel na. Fanna. Un peth arall da ni gorfod wneud ydy cael yr ffenest a rhoi i mewn. Yn Minecraft, da chi'n gallu gwneud be da chi isio. Da chi ddim yn gorfod stopio gwneud rhywbeth, ac os da chi wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, fel dwi wedi gwneud 100 o gwaith, da chi jyst yn torri fo. A dyma eich dream tŷ wedi gorffan. Da chi ddim yn gallu cael gwell na hwn. Na, dwi'n neis. Neis iawn. Pwy sy'n gwneud yma? Pwy sy'n chwarae? Haia, dwi'n Hogan y Blaidd. Dwi'n mynd i chwarae Minecraft yn cadw ymlaen efo pwy oedd just on, ffrind fe. Dwi'n mynd i dechrau fyny. Ti'n gallu dechrau fo hefyd. Dwi'n mynd i dechrau fo. Dwi'n gallu bod fel cwcer, ond ffrind. Dwi'n rhywun gwely. Dyma. Ti dawn gallu gael fel mulch, fel zombie rhywbeth a creepers a'r creatures. Os ti'n rhoi difficulty level
mwy. Os ti'n rhoi o'n mwy, no. Neu rhoi... Neu rhoi o'n bama. Siwr bod wedi cael mochyn yma. Os ti'n rhoi hyn upside down, ti'n gallu i wneud fel bwrdd bach. Dwi'n mynd i nhw o flodyn a dewis tila. Ond rhoi codron. Plant pot. Dwi'n mynd i rhoi fel carpet. Dwi'n mynd i rhoi pink a glass. Gallu gael wolci. Dwi'n os ti'n hitio fo, mae'n gallu dyn cydwg yn gymryd hoffi beth. Neu rhoi o'n... Ti'n gallu fel rhoi... Neu rhoi hwn yn hwnna. A ti'n gallu wneud fel dog. Ti'n gallu wneud fel... Lle bod fel cat flap ond I cwn. Os ti'n rhoi I llyn a wedyn ti'n rhoi hwnna. No. Yep. Hogan a Blodau. Helo, dwi di Hogan a Blodau. Dwi am fynd tu allan. Dwy. Yndi. Gan hwnna. Agog hwn I fyny. Ac llenwch gweddill efo dŵr.
Dwi'n llenwi hwn efo dŵr a wedyn rhoi fatha blodau i wneud gan. Bron iawn amser i ni fynd yn taw. Dwi efo rhywbeth i eisiau gwneud yn y diwedd. Ti angen hwn hyn. Yn quick yn y diwedd. Neu gyd o'n i'n deud ta ar un. Ie, ar ôl dwi wedi gwneud un peth. Dwi am sgei blodau am dywan i do. Edrych yn eich. Mae'n rhaid i ddechrau mae'n barod. Oce, dwi wedi wneud. Oce, dwi nôl a na, o'n i ddim ar streic am fel 10 munud. Dwi'n mynd i tŷ fi wan. Just am funud bach i cael swpar. Beth sydd wedi digwydd? Na! Mae o di malu. Ta, dwi'n mynd wan. Rydw i orffen ar trefnu. Ta. Ta!